na munota muya nina kwake bebi na kuoneka ng'ombe na ngite na cyo aidha cha ningi ugeze lobu no kwate we koti wathauka we na kyo ya bagelunda mundu zuti museo aileta moyi na moyi ti museo ezimminandu na Nzevu na Usila Makoani mwathi masaku mwithi Usila labuneti na we mubaloje sio kana numba no yoza mekalia umaluke nzandu thiulike ngale kwa wili negwa noke kunduku uthi ukunenda wano ya luka kwenu au yala mena bumambe utundu wa kizomo windi we na jokinge wathauka we na monu kutundu na kana ndwina kondu ina kebetini utabya wekale we musaluku nzengetwe muno ni mwana wa kilunda mwana uzu no musio ndena kebeti na numba ndena yakwetie kwanganga na sija tima na bekindu kingi moyula wa moye aina kithito nibola Yesu nga ya motongo eje moyo zitimo ze waile tambaka zakino nengale lelu itikila na bange timo ze waile mbuloka titanzi ozesi okunandu kukwata yili ne kwenda kindu kwa mwaje ndi walo ne kwenda kindu mbuloka yabona bauza balile nibola nga ite jaiti na matu au yala mende no mekiwe mwajula wukite wekewe andu azina nondo ndi kwenda yutu ile na inge tino tu nena gwo kono ngithina no gebeti umwetu na bakanite tino tu mwena gwo muthine amuni ne thama niende mukanga tweleku na kule mukagwe kwinza wanduma andwala mena bu maiza wungu mwe mazisi kuno ba mwana wa mundu emali tiba zio baile takambu na Nzevu mena zo yutu watangali ni utapya withi we ba undu pathinge neteta we na zo wekane nayo mundu la wa utwaita ai we thoko byo bikale kwa ngina ngusubemwa umane wai wakwa kuma wikunga ni wezi ndi kwenda yu uitwa waingi utwani umwenda gwo wakulukulu na mwaka no to mwinone wazioka na jana we na jo chekala mola mayumo zini kibuke ile laba kireka ni na jo wake kasumba ibalua no ninge ja kuemea mayundu ikale kwa thino to bole piu ya